Irege tobali tandrösa wo'uhu'u ndra'aga iada'e, ba ba daroma liu nifa'ema khöma, tobali fanuturu lalama ba wanohugö fetolima ba gulidanö andre. Enoniu si no ambö fa'abölö, si no ambö fa'atuatua, ba wa'ebua dödöu ma'andrö, oguna'ö faudu ba zomasi'ö. Ba döi Yesu lomangandröga, yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Heberai'o faza 2, ngawua 1 irugi zi 4. Heberai'o faza 2 ngawua 1 irugi zi 4, imane taroma li Lowalangi. Andrö mendrua manö ta'olebai ena'ö nirongoda andrö, fa böi ahani ita. Na no aro sa'ae daroma li andrö ni'ombakha'ö mala'ika, ba na no tesulöni sinangea khönia fefu ngawalö wangawö awö ngawalö wa lö molo'ö fefu. Ba hewisa wangefa'ö ya'ita, na ta'ositengagö wangorifi si manö fa'ebua? Nifobörö ba wangombakha Zo'aya andrö, nifaduhu'ö zamondrongo khönia andrö khöda. Nifo'awö famaduhu'ö andrö khö Lowalangi ba dada andrö ba ba gila'ila, ba ba ngawalö hadia ia wa'abölö, ba ba wame'eme'e Eheha Ni'amoni'ö andrö dali zomasi ia. Si manö daroma li Lowalangi khöda, ba fatua lö ufa'ema gohitö dödö Zo'aya khöda ba daroma li andre, u'owai ami fefu. Salom. Salom. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tuho daroma li andre khöda, ya'ia da'ö fangorifi soroi Zo'aya. Keselamatan dari Tuhan. Me luo migu si lalö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, no tefaduhu'ö khöda wa dozi ita ya'ita samati börö halöŵö Duria Somuso Dödö andrö, ba no ibali'ö soroi yomonia ita Lowalangi. Ba me no soroi yomo Lowalangi ita ira ama ina ba talifusö, ba no ibe'e bualania khöda wangorifi. No ibe'e khöda bualania wangorifi. Eluahania ya'ita andre si no soroi yomo Lowalangi, ba no si no i'orifi Lowalangi, me ba da'ö möi Yesu ba gulidanö, ba wangorifi dozi samati khönia. Fangorifi ni'amualagö Lowalangi ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba no sebua böli da'ö. Hana wa sebua böli? Wangorifi andrö si no ibe'e ba si no i'amualagö khöda Lowalangi ira ama ina. Börö me fangorifi andrö nibe'enia ba niha, ya'ia da'ö, do sebua böli da'ö zi no adua yaŵa ba döla röfa ba wangorifi niha andrö. Da'ö zi föna. Si dua nia fangorifi andrö ira satuama sebua nibe'e Lowalangi khöda, me fangorifi andrö ba no i'efa'ö niha moroi ba wa'atekiko. Lö si tola mangefa'ö niha ba wa'atekiko baero Lowalangi sangorifi niha. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, börö me sebua böli wangorifi andrö si no nibe'e bualania khöda Lowalangi. Ba moguna sibai ira ama ina ena'ö tarorogö. Böi itabali'ö zaya-zaya gölö. Böi irege fadödöu ita ba wangorifi andrö. Böi irege taya wangorifi andrö si no ibe'e bualania khöda Lowalangi. Tatu ba da'e ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, moguna tasofu ba ta'angerönusi tödöda, ya'ita banua Zo'aya. Hadia zabölö ebua ba dödöda ba wa'auri andre? Hadia ebua ba dödöda wangorifi andrö soroi Lowalangi si no ibe'e khöda? Ira satua ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, fanofu da'e lö tola lö'ö tabe'e wanema li soroi dödö. Marilah kita menjawab ini dengan jujur. Hadia ia zabölö ebua ba wa'aurida andre? Hadia ia zabölö ebua ba dödöda andre ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya? Hana? Me sebua ba dödöda ira satuama, ba da'ö göi i'ohia'ö fa'aurida. Hadia ia sebua ba dödöda ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba da'ö göi i'ohia'ö amuatada. Hadia ia sebua ba dödöda ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tahaogö sibai ba wondrorogö. Hadia ia sebua ba dödöda ira satuama? Ya'ita ba Nono Niha andre ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, harato sebua nifotöi iraono yomo ba wongambatö. Ba börö me si harato sebua ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, satua, ihaogö sibai wondrorogö iraononia. He lö awawö itaha wa'amarase, ba itaögö manö. Hana? Me iraononia sebua böli. Me iraononia ira satuama harato sebua. Da'ö ira satuama. Muhaogö wondrorogö. Si manö zui khöda ba Nono Niha andre ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hadia ia sebua nasa ba Nono Niha andre, ya'ia da'ö fahasara dödö. Andrö laŵa'ö, lakhömi sebua wahasara dödö. Andrö me föna ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Lö manö latehe na so zi möi fangabölö wahasara-sara dödö. Börö lakhömi sebua sibai da'ö ira satuama nifotöi fahasara dödö. Eluahania ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fuli wa'ö hadia ia sebua ba dödöda andre. Da'ö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya tahaogö wondrorogö. Ena'ö böi tekiko, ena'ö böi taya, ena'ö böi fandröndröu ita. Si no so fongambatö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na ebua dödöda ndrongada, ba tahaogö-haogö wondrorogö ndrongada. Jadi na so niha lö irorogö ndrongania, me dua manö sa'ae na ibali'ö naha dangania, eluahania lö ebua ba dödönia ndrongania andrö. So zabölö ebua dödönia tanö bö'ö mungkin. Sambö abu hörö tanö bö'ö. So göi bö'ö ba da'ö misa sambö khö omonia. Jadi börö lö ebua ba dödönia. Na ebua ba dödönia samena ihaogö-haogö wondrorogö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Si manö zui na ya'ita iraono ebua dödöda khö zatuada. Tarorogö zatuada, tafolakhömi zatuada ba ngawalö gamuatada, börö ebua ba dödöda, orang tua kita itu sangat berharga bagi kita. Ba na lö ebua sa'ae zatuada yomo ba wongambatöda, tola manö talau ita ba nilau dödöda. Da'ö ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ufuli wa'ö, hadia ia zebua ba dödöda andre, da'ö ira satuama ni'omasi'ö ba khö nihaogöda fondrorogö ba ba da'ö te'ohia'ö lala wa'aurida. Börö me ebua ba dödö namada balugu me no migu no. Wangorifi si otarai Lowalangi ba takula fa'auri nibe'e Yesu, andrö iŵa'ö, "Uröi khögu gubewe ana'a, uröi khögu gubewe balaki, me so khögu Yesu Sangorifi, same khögu takula fa'auri." Hana, abölö ebua ba dödönia da'ö, moroi ba lakhömi gulidanö andre. Da'ö göi nifamazakai'ö mege ba nibaso föna huhuo ira satuagu. Me no möi khönia Yesu yomo ba nomo. Ba ha iŵa'ö, "Na so ni'alanigu niha, ba ufangawuli khönia, ha'uga kali ninai'a." Eluahania ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me no itema wangorifi abölö, me möi Yesu khönia ba nomo, me no itema Yesu ba nomo wa'aurinia, ba hadia ia sa'ae zi möi famabalinia ba khö Yesu andrö, iröi da'ö ira satuama. Si manö göi na ebua dödöda wangorifi si no i'amualagö Lowalangi khöda ira satuama. Tola tahalö gangetula tamane, uröi lakhömi ba gulidanö, uröi lakhömi ba gulidanö, uröi da'ö, uröi da'ö. Ba Buku Zinunö nomero 503 ayat 3. Si manö zui, tola tamane omasi'ö Yesu, irugi zi lö aetu. He na tosasa dödögu, heŵa'ae aetu nosogu, omasi'ö Yesu, Sangorifi nosogu. Awena tola mo'eluaha da'e, zinunö da'e na ta'anuröisi. Hana abölö ebua ba dödöda, wangorifi andrö si no ibe'e bualania khöda Yesu, moroi la'alakhömi gulidanö andre. Da'e ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hewisa lala nitöröda fa böi tobali zaya-zaya gölö wangorifi si no ibe'e bualania khöda Lowalangi. Hewisa lala nitörö, ena'ö böi tabali'ö zaya-zaya gölö. Ba daroma li andre ira satuama imane, "Andrö me dua manö ta'olebai ena'ö nirongoda, andrö fa böi ahani ita." Karena itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar, supaya kita jangan hanyut dibawa arus. Eluahania ira satuama, lala nitörö fa böi tobali zaya-zaya gölö wangorifi si no ibe'e khöda Lowalangi, ya'ia da'ö, ena'ö ta'olebai daroma li Lowalangi, fa böi ahani ita, irege itugu fadödöu ita ba wangorifi andrö. Lö tola lö'ö ta'olebai daroma li. Fa böi ahani ita, irege tola itugu faröi ita, itugu aröu ita ba khö Yesu andrö si no uwu wangorifi. Hana wa tola ahani niha irege fadödöu ia khö Yesu ira satuama? Börö zi no amaedola molö salua ba wa'auri andre. Da'ö zohanigö fa'auri niha, ya'ia si no amaedola molö. Hadia da'ö duma-dumania ira satuama? Duma-dumania lala wa'auri safökhö. Kesukaran-kesukaran hidup. Si manö göi na alua wamakao ba fanandraigö. Ba lö mendrua manö sa'ae nifotöi omasi'ö wa'aniha ba gulidanö andre. Ba oya nasa tanö bö'ö ira satuama zi tola mamabali ba madödöu ya'ita khö Yesu Keriso. Jadi da'ö zi tobali sangahanigö ya'ita. Moguna zi ta'angerönusi da'e. Moguna ta'angerönusi da'e. Hadia sindruhu-ndruhu no tobali olebata wa'aurida daroma li andrö? Hadia ha taroma li ni'obalazöigöda ba lala wa'aurida andre sero ma'ökhö? Böi olifu ita ira satuama. Ba ginötö lö ba dödöda taroma li Lowalangi, ba fagölö geluahania lö ba dödöda fangorifi andrö. Ba ginötö ta'osiwawöi daroma li Lowalangi, ba ba ginötö andrö no ta'osiwawöi wangorifi andrö si no ibe'e Lowalangi khöda, si no ebua sibai. Si duania, hadia ya'ita samati, lö si tumbu fadödöu ita ba khö Yesu umbu wa'aurida andrö? Hadia lö si tumbu fadödöu ita? Hana da'ö ira satuama? Börö me itaria fa'adödöu ba khö Yesu andrö, itaria lö irasoi niha. Itaria lö irasoi niha na itumbu fadödöu ia khö Yesu. Tola manö si föföna ua dania ira satuama ni'omasi'ö ba Zo'aya, salua ba wa'auri niha, ya'ia da'ö ibörögö lö fa'amuhulu dödö ba wangandrö. Ibörögö sa'ae da'ö, na niha sa'ae lö muhulu dödö ba wangandrö, ibörögö wa'afadödönia da'ö sa'ae. Ibörögö ahani niha da'ö. Lö fehulu dödö ira satuama ba wangandrö. Aefa da'ö ira satuama lö fehulu dödö ba wasumangeta khö Lowalangi. Lö fehulu dödö ira satuama ba wasumangeta khö Lowalangi. Lö fehulu dödö ba wangosisi'ö taroma li Lowalangi. Lö ba dödö famondrondrongo taroma li Lowalangi. Da'ö ma'ökhö. Ba ba gafuriata ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lö sa'ae fa'ata'u ba wamalua khöra. Da'ö ia perjalanannia ba wa'auri niha. Lö huhulu dödö sa'ae fariawö khö Lowalangi ba wangandrö, lö fehulu dödö ba wariawösa khö Lowalangi ba wasumangeta, lö fehulu dödö sa'ae ba wombaso taroma li Lowalangi, ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba na i'otarai i'osiwawöi daroma li Lowalangi, lö ba dödönia, ba ba gafuriatania ira satuama, lö sa'ae fa'ata'u wamalua khöra. Tatu ira satuama, sedöna iŵa'ö khöda ba da'e, böi alua da'ö ba wa'aurida, me tola ihalingö ita, ifadödöu ita khö Yesu, amuata si manö. Ifadödöu ita khö Yesu. Börö da'ö, böi faröi ita ba wamahaö daroma li. Tabe'e ginötöda ba wamondrondrongo, he ba gosali, he göi ba rayon, tabaso-baso daroma li, tafatoutou tödöda, ba tafalua da'ö ba lala wa'aurida, yomo ba nomoda, si manö göi ba lala halöŵöda. Ya'ita banua Zo'aya, iŵa'ö ba daroma li andre, hewisa wangefa'ö ya'ita ba zi lö horö andrö, na no ta'ositengagö wangorifi sebua si no ibe'e khöda Lowalangi? Hewisa wangefa'ö ya'ita? Apa yang bisa melumpuhkan kita? Na hadöi ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si tola mangefa'ö ya'ita sa'ae, na no fadödöu ita ba wangorifi andrö khö Lowalangi. Lö si tola mama'atö ya'ita sa'ae. Lö tola i'efa'ö ita si so khöda. Lö tola i'efa'ö ita si so khöda ma ofötada. Lö tola i'efa'ö ita fa'abölöda. Lö tola i'efa'ö ita fa'atuatua ba gulidanö andre ira satuama. Haniha zi tola mangorifi ya'ita, haniha zi tola mangefa'ö ya'ita, ya'ia da'ö. Hana ta'olebai daroma linia, ba Fangorifi si no ebua ba si no ibe'e khöda. Ba na ta'osiwawöi andrö, tabali'ö zaya-zaya gölö, ba tola ahani ita, irege fadödöu ita ba wangorifi andrö khö Lowalangi. Andrö börö da'ö, moguna tefaduhu'ö ba gotaluada. Wa no i'orifi ita Yesu, börö me no soroiyomonia ita. Ufuli uŵa'ö, no i'orifi ita Yesu, börö me no soroiyomonia ita. Andrö da ta'olebai daroma li Lowalangi, fa böi ahani ita, fa böi fadödöu ita ba wangorifi si no ibe'e bualania khöda. Ha kataya, ba ha kafadödöu khöda ngawalö gokhöta gulidanö andre. Ba böi ya'ita tehegö taya ba fadödöu khöda wangorifi si no ibe'e bualania khöda Lowalangi. Ufuli uŵa'ö, ha kataya ba ha kafadödöu khöda ngawalö gokhöta ba gulidanö andre, ba böi tatehegö taya ba fadödöu khöda wangorifi andrö. Amin. Andrö börö da'ö tarorogö wangorifi andrö, me fangorifi andrö si no ibe'e Lowalangi khöda no sebua böli. Harato sebua si no ibe'e khöda Lowalangi, ya'ia da'ö fangorifi, andrö tahaogö ba wondrorogö ya'ia. Ya muto'ö ita Lowalangi ba daroma linia andre, nitanö ba dödö, moroi ba zura Luka faza 19 ngawua 10. Imane linia, ba da'ö sa möi Nono Niha ba wangalui si no elungu ba ba wangorifi ya'ia. Ba da'ö sa möi Nono Niha ba wangorifi si no elungu ba ba wangorifi ya'ia. Endronga lida. Ba da'ö sa möi Nono Niha ba wangalui si no elungu ba ba wangorifi ya'ia. Sebab Anak Manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no ötehegö marongo iada'e, Ama. Ba da ma'andrö khöu tanögö ba dödöma daroma limö andre, ena'ö tobali fadu föna gahema ba haga ba lalama, irege lö ahani ndra'aga, irege fadödöu ndra'aga ba wangorifi andrö si no öbe'e buala khöma. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.